Corina ydw I, dwi'n dod o Iwerddon yn wreiddiol a dwi wedi dysgu siarad Cymraeg. Es i trisaeth a Bethesda llynedd efo cymdeithas o'r iaith. Ges I lot o hwyl a ges I cyfle I siarad Cymraeg trwy'r benwythnos. So dylch chi mwynhau I trisaeth neu I trisaeth yn mis Chwefror neu yn y fenni yn mis Ebrych.